vim muaj yus lub qhov muag thiab muaj txoj kev hnov, muaj txoj kev hnov thiaj li muaj txoj kev txaus siab, muaj txoj kev txaus siab lawm thiaj muaj txoj kev xav tau. Thaum muaj txoj kev tau lawm thiaj muaj txoj kev txhawj xeeb, txoj kev txwv, kev khuv xim. Yog li ntawd txoj kev kaj siab txoj kev txom nyem siab ces yog los ntawm yus tus kheej xwb, nws tsis yog los qhov twg los li. Yam twg ua rau yus txaus siab ces yus nyiam, yam twg ua rau yus tsis txaus siab ces yus tsis nyiam. Tsis yog leej twg ua rau yus li, yog yus mus txaus siab rau yam ntawd nkaus xwb. Yog li ntawd txoj kev qhia ntawm Phab Puas Thawj Caub ces yog qhia kom yus paub txog yus tus kheej, paub txog qhov phem qhov zoo xwb. Yus tsis tas yuav mus paub lwm tus, paub tus ub tus no li. Yuav tsum paub yus tus kheej, cheem yus tus kheej, kho yus tus kheej xwb. Txhua tsav yam txoj kev nyuaj siab, txom nyem siab ces yog nyob ntawm yus tus kheej xwb, tsis tas mus kho luag lwm tus li.